الرحمن الرحيم. اللهم يسر ولا تعسر، منك العون يا معين. الدرس 59، 59-гӀа дарс. نموذج إعراب المنادى، мунадана иӀраб далари кеп. Мунадана разбор ялари образец ю-кх иза. Кеп бохург иза образец ю. ТӀаккха дуьххьалера масал иштта ду. يا طالبا аьлла хьадеана. يا حرف نداء, я бохуш дерг хьарфу нидаъ ду. Нидаъ бохург кхойкхуш лелош долу хьарф ду иза. Кхойкхучу хенахь, يا محمد، يا موسى аьлла, кхойкхуш лелош долу хьарф ду иза. Вай цуьнан метта генахь волчуьнга «во» олий мохь туху вай, «хӀай» олий олу метта цунна, уллехь волчуьнга. Ну, генахь волчуьнга «во» олий иштта мохь туху, «ва» леладо вай. Ӏарби маттахь «я» ду. Цундела хьарфу нидаъ ду боху цо иза. مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ду иза. Оцу алифан тӀехь долу сукун тӀехь мабни ду иза, оцу тӀехь хийцалуш дац иза. لا محل له من الإعراب, иӀраб даларехь кхин цхьа а меттиг хьа ца лоцу цо. Цуьнан иӀраб чекхдели. طالبا ду хӀинца. منادى نكرة غير مقصودة. Мунада ю иза, шега кхойкхуш верг ву иза. И бохург ду иза, мунада, шега кхойкхуш верг ву иза. نكرة, накират ю иза. Билгал йоцуш, муьлхха а дешархо ву оцу меттехь цо вуьйцург. Неопределённый ду иза. غير مقصود ду. غير مقصود бохург цхьа билггал цхьаьнга дац цо, муьлхха а дешархо, муьлхха а студент аьлла, и бохург ду иза, غير مقصودة. Цхьа билггал, цхьа конкретно цхьаьнга бохуш долу маьӀна дац. ТӀаккха منصوب, насб дина ю иза. منادى نكرة غير مقصودة ю иза, منصوب, насб дина ю иза и мунада. وعلامة نصبه, цу насб хилар билгало, الفتحة الظاهرة على آخره. Цуьнан чаккхенгахь гуш долу фатхьа, иза насб хилар билгало ю. Цул тӀаьхьа: يا عبد الله, хӀай Ӏабдуллах боху маьӀна ду цуьнан. يا عبد, عبد الله. يا حرف نداء, хьарф нидаъ ду иза, кхойкхуш лелош долу хьарф ду иза, тӀаккха кхойкхучу хенахь лелош долу хьарф ду иза. مبني على السكون, сукун тӀехь хийцалуш дац иза, لا محل له من الإعراب, иӀраб даларехь цуьнан кхин махьалл яц. ТӀаккха عبد аьлчи, منادى, мунада ю иза, то есть шега кхойкхуш ерг боху маьӀна ду иза. Шега кхойкхуш верг ву иза, тӀаккха مضاف, мудоф ду иза, منصوب, насб дина. منادى مضاف منصوب. Мунада ю иза, мудоф йолуш йолу. Мудоф йолуш йолу мунада ю иза, насб дина, منصوب. وعلامة نصبه, цуьнан насб хилар билгало, الفتحة الظاهرة على آخره, цуьнан чаккхенгахь гуш долу фатхьа ду. وهو مضاف, иза мудоф ду. КхидӀа. الله, عبد الله аьлчи, АллахӀ доккху. ХӀинца хӀун меттехь مضاف إليه аьлла дӀадуьйцуш ду. ХӀун меттехь لفظ الجلالة, لفظ الجلالة аьлла, сийлахь волчун цӀе аьлла, и разбор иштта дӀайуьйцуш хилчи, хаза ду, дика ду иза. Ну, кхечу меттехь цо аьлла, хӀун меттехь ца хууш, цхьа йицъеллачуьнга тера ду иза. ТӀаккха вай иштта иӀраб лур ду. لفظ الجلالة, сийлахь волчун цӀе, مضاف إليه, и مضاف إليه ду, مجرور, жарр дина ду иза. وعلامة جره الكسرة الظاهرة على آخره. Цуьнан жарр хилар билгало чаккхенгахь гуш йолуш йолу касар ю. КхидӀа: يا حارس البستان, хӀай беш ларъеш верг. يا حرف نداء مبني على السكون لا محل له من الإعراب. ХӀокхун маьӀна вай дина дели, хӀинца цуьнан маьӀна ца до вай. حارس منادى منصوب، منادى مضاف منصوب. Насб дина йолуш йолу мудоф мунада ю иза. Мунадан мунада ю иза, мудофун мудоф йолуш, мансубун насб дина. وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره. Цуьнан насб хилар билгало, хӀокхун насб хилар билгало чаккхенгахь гуш йолу фатхьа ю. وهو مضاف, иза мудоф ду. البستان مضاف إليه, мудоф илайхи ю иза, مجرور, жар дина ю иза, وعلامة جره, цуьнан жар хилар билгало, الكسرة الظاهرة على آخره. Цуьнан чаккхенгахь гуш йолу касар ю. ХӀинца хӀара ю-кх цо юьйцург. И чаккхенгахь гуш йолу касар, иза цуьнан жар хилар билгало ю. يا ضائعا كتابه. ХӀай шен жайна дайнарг, боху цо. يا حرف نداء مبني على السكون لا محل له من الإعراب. Шуна лаахь маьӀна до ас. حرف نداء, кхойкхуш лелош долу хьарф ду иза, مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ду и я, لا محل له من الإعراب, оцу яний иӀроб даларехь кхин меттиг яц. Цул тӀаьхьа ضائعا منادى, мунада ю иза, ضائعا. То есть мунада бохург хӀун ду? Шега кхойкхунарг ю иза. Ша мунадан аьлчи, исм мафӀули вазан ю иза. Шега кхайкхинарг. شبيه بالمضاف, мудофах тера ю иза боху, цунах тарийна. شبيه بالمضاف. Цунах тарийна ю иза. То есть ша мудоф, ша мунада ю иза, но мудофах тера ю иза. Мудофах тарийна ю. منصوب, насб дина ю иза. وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره. Цуьнан насб хилар билгало чаккхенгахь гуш йолу фатхьа ю. И насб падеж хилар билгало чаккхенгахь гуш йолу фатхьа ю. А كتابه аьлча, كتابه فاعل, фаӀил ву иза. لاسم الفاعل, исм фаӀили. ХӀинца хӀара كتابه аьллачу хенахь, ضائعا كتابه аьлча, хӀара كتاب фаӀил ву, хӀара хьенан фаӀил ву? لاسم الفاعل, исм фаӀили. ضائعا ша исм фаӀил ю. А исм фаӀилс Ӏамал йо, шен фиӀлано йиш йолу Ӏамал йо. Цундела فاعل لاسم الفاعل ضائعا ю иза. مرفوع, рафӀ дина ю иза, وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, الضمة الظاهرة على آخره, цуьнан чаккхенгахь гуш йолу домма ю рафӀ хилар билгало. وهو مضاف, и мудоф ю. ХӀара фаӀил хиллачул тӀаьхьа и كتاب бохург иза мудоф ду. وهاء الغائب, а кхоалгӀа юьхь гойтуш долу хӀа, третье лицо хӀа, хӀара ду-кх цо дуьйцург. И хӀа, ضمير متصل, хотталуш йолу дамир ю иза. Хотталуш, слитный. И хотталуш бохург хӀун ду? Ша цхьаъ хьаян мегаш йоцург ю иза. Ша цхьаъ хила мегаш йоцург. مبني على الضم, доммай тӀехь мабни ю иза, хийцалуш яц доммай тӀехь. في محل جر مضاف إليه. Цуьнан махьаллехь жарра ду, ша مبني على الضم елахь, амма махьаллехь жар ду цуьнан, ша жаррай метта ю иза. ХӀинца цуьнан метта исам хилча, цуьнан метта вай муӀраб йолу исам йилчи, оцу исман жарр хила дезаш дара. Цундела оцу жаррай метта ю. Ас хӀинца масала аьлча отдельно, كتاب محمد аьлча, Мухьаммади жайна боху маьӀна ду-кх иза. Цуьнан метта ас муӀраб исам йилчи, и жарр гучудолу. Цундела иза махьаллехь жарр дина ю, жаррай метта ю иза. مضاف إليه ю иза. Цул тӀаьхьа: يا مسافرا إلى مكة. ХӀай мусафир, Макке воьдуш верг. Ас хӀара шабихьан бил мудаф аьлчи, и бохург хӀун ду? Иза дер ду, шабихьан бил мудаф бохург жимма довзийта лаьа суна, дин довзийталур дац, жимма болх бан безаш хуьлу. Хьажал, ас я мусафиран аьлча, хӀай некъахо боху маьӀна ду цуьнан. А некъахо аьлла ас мохь тоьхчи, масала, цхьаъ гӀала воьдуш хир ву, важа Гуьмсе воьдуш хир ву, важа Аргуне воьдуш хир ву, муьлхха хила йиш ю иза. Важа Москва, важа Макка. ТӀаккха ас я мусафиран ила Макката аьлчи, хӀай Макке воьдуш волу мусафир олий, билгалдолу иза. То есть и бохург хӀун ду? Ахь хӀара дашега кхин дош тӀедаладарций, кхин дешнаш тӀехӀиттарций цуьнан маьӀна гучудолу. ТӀаккха хӀара мудаф, мудаф илайхи мудаф яц иза, ша дош кхечуьнга йилларехь. Ну, мудафах тера ю хӀара. Мудафин маьӀна ахь кхечу дешега дилличи бен гучу ца долу-кх. Цунах тера хӀокхунна маьӀна гучу ца долу, ахь кхечуьнга дилличи бен. Цундела цунах шабихьан бил мудаф аьлла. Ну, иза тема юьйцур ю вай. ТӀаккха иӀроб лучу хенахь: يا حرف نداء مبني على السكون لا محل له من الإعراب، مسافرا، مسافرا، منادى، мунада ю иза, شبيه بالمضاف, оцу мудафах тера ю иза, цунах тарийна. ТӀаккха منصوب, насб дина ю иза. Ша мудафах тера ю иза, цхьа дош кхечу дешига дилличи бен маьӀна гучу ца даларехь. И бохург ду иза. ТӀаккха وعلامة نصبه, цуьнан насб хилар билгало الفتحة الظاهرة على آخره. Цуьнан чаккхенгахь гуш йолуш йолу фатхьа, иза насб хилар билгало ю. إلى حرف جر مبني على السكون. Хьарф джар деш долу хьарф ду иза, джар бохург хӀо илас, хӀо Макката бохучун джар доккху любой исман. Но хӀара Маккат гӀойр мунсариф йолу дела, цуьнан джар гучу ца долу. Амма и фатхьа джаррин метта ю. ТӀаккха إلى حرف جر, джар хьарф ду иза, مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ду иза. Оцу алифан тӀехь долу сукунан тӀехь мабни ю иза. لا محل له من الإعراب, иӀраб даларехь кхин меттиг яц. ТӀаккха Макката اسم مجرور بإلى. И Макката бохуш ерг исам ю, джар дина ю иза, илаций, илаца джар дина оцу Макка бохучун. وعلامة جره, цуьнан джар хилар билгало, الفتحة, фатхьа ю, نيابة عن الكسرة, касрай метта йолу. И Макката аьлла, оцу касрай метта йолуш йолу фатхьа иза джар хилар билгало ю. لأنه ممنوع من الصرف, иза сарф дарах мамнуӀ йолу дела. Ша юхакхетта ю иза, юхатоьхна ю иза. То есть и бохург хӀун ду? Трёхпадежный яц иза. Макката бохуш дерг, ас хӀинца кхин дош санна, Мухьаммадун, Мухьаммадан, Мухьаммадин, и трёхпадежный ю, кханний сарф далуш ю, кханний хьолехь. А Маккат бохуш ерг и иштта сарф далуш яц. Цундела цуьнан джар хилар билгало фатхьа ю боху цо, касрай метта йолу. Касрай метта йолу фатхьа ю. والجار والمجرور متعلقان. А джар, маджрур шиъ хоттаделла ду. Хьажал, джар хӀара ду шуна, ила, джар деш дерг. Маджрур хӀара ду шуна, шена джар динарг. И шиъ хоттаделла ду боху, цара шинний маьӀна хоттаделла ду, باسم الفاعل مسافر. И мусафир бохуш долу исам фаӀилций хоттаделла ду цуьнан маьӀна. То есть цуьнан маьӀна цуьнций, يا مسافرا аьлча, мича мусафир ву? إلى مكة, Маккега. إلى مكة хӀун ду цуьнан? Мусафир ву-кх, цуьнан маьӀна цуьнций хоттаделла ду. А хӀара мусафир бохург исам фаӀил ю. Мади, سافر يسافر مسافر. Цул тӀаьхьа кхидӀа, кхеташ дуй, Муса? يا طالب, хӀай дешархо. يا حرف نداء مبني على السكون لا محل له من الإعراب. И юх-юха маьӀна диш дац-кх ас, и юх-юха догӀу дела. Мегаш дуй? أطالب аьлчи, منادى, мунада ду طالب. نكرة, накират ду иза. Ша неопределённый, билггал дац иза. Макъсуда ду иза. Ша накират далахь, цхьа билггал цхьаьнга деш ду ахь къамел. Дуккха студенташ балахь, оцу студенташех цхьаьнга деш къамел ду иза. Цхьа конкретный цхьаьнга. Цундела نكرة مقصودة ду иза. مبني على الضم, доммай тӀехь мабни ду иза. ХӀинццалц хьалха дӀадаханарш мабни ца алар-кх вай, а иза мабни ду. مبني على الضم. في محل نصب, في محل نصب, цуьнан махьаллехь насб ду. Ша مبني على الضم делахь, махьаллехь насб ду цуьнан. То есть насбай метта ю иза боху маьӀна ду иза. يا سليم، يا حرف نداء مبني على السكون لا محل له من الإعراب. Цул хьалха вай цуьнан маьӀнаш дина дела, хӀокхунна маьӀна ца до вай. ТӀаккха سليم аьлча, منادى, мунада ду иза. Шега кхойкхуш верг ву иза. منادى, вай ма-аллара, исм мафӀул ю-кх иза. نادى ينادي منادى. علم مفرد, муфрад Ӏалам ю иза. Ӏалам долахь йолу цӀе ю иза, муфрад ю иза. А вай муфрад бохург хӀун ду элира хӀоккхахь? ما ليس مضافا ولا شبيها بالمضاف элира-кх вай, ша мудоф, мудоф илайхӀи йоцург ю. Цундела мудоф яц хӀара, мудоф илайхӀи яц. И бохург ду иза муфрад. مبني على الضم, доммай тӀехь мабни ю иза, في محل نصب, махьаллехь насб ду. Ша мабни доммай тӀехь ялахь, амма цуьнан меттиг насбий меттиг ю боху маьӀна ду иза. Махьаллехь насб ду цуьнан. КхидӀа. يا فاطمتان, хӀай ши ПетӀамат боху. يا فاطمتان. ТӀаккха يا حرف نداء. Нида хьарф ду иза. Нида хьарф. Кхойкхуш лелош. مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ду иза, لا محل له من الإعراب, иӀраб даларехь кхин цуьнан меттиг яц. فاطمتان, فاطمتان аьлчи, منادى, мунада ду иза, шега кхойкхуш дерг. Шега обращение йинарг ду-кх иза. علم, Ӏалам ю иза. Долахь цӀе ю иза. مفرد, муфрад ду иза, то есть мудоф дац иза, я شبيها بالمضاف, мудофах тера дац иза. И бохург ду иза, муфрад ду иза. مبني على الألف, алифан тӀехь мабни ду иза. То есть алифан тӀехь хийцалуш дац иза. Иза меттехь долу алиф. لأنه مثنى, иза мусанна долу дела, цо шинна тӀе нисвеш волу дела. فاطمة аьлча цхьа ПетӀамат боху маьӀна ду-кх. Сан нен нен нана, кхоалгӀа нана яра ФатӀима бохуш. ЧӀогӀа дика стаг, Ӏибадат деш, иштта цхьа Делах чӀогӀа кхоьру стаг яра иза. Цуьнан цӀе ю ФатӀима. Цундела чӀогӀа хазахета суна и цӀе. في محل نصب, а махьаллехь насб ду. ХӀара мабни алифан тӀехь далахь, амма цуьнан махьаллехь йолуш йолу меттиг иза насб ю, то есть насбай метта ду иза. Цул тӀаьхьа يا زيدون, хӀай Зайдаш боху маьӀна ду. Дуккхаллин терахь ду-кх иза. يا حرف نداء, нида хьарф ду иза, مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ду, لا محل له من الإعراب. Ас цуьнан маьӀна иштта тӀехула диш ду, хӀунда аьлча вай и маьӀнаш хьалхе дина дела. ТӀаккха хӀинца ладугӀуш волчунна муха хир ду? И юьххьара дуьйна дӀа ладугӀуш ца веачи, ца кхийта там бу иза. Хьалха ас цкъа дийцинарг юха-юха, повтор ечу хенахь юха-юха ца дуьйцу, цундела юьххьара дуьйна дӀавоьдуш хила веза, хӀокху уроках кхийта. زيدون аьллачу хенахь منادى, мунада ду иза, علم مفرد, муфрад Ӏалам ю. زيدون вай аьлча, дуккха Зайдаш аьлчи, муфрад Ӏалам ю. ХӀо меттехь муфрад бохург вай ма-аллара, мудоф дац и, я мудофах тера дац и боху маьӀна ду. مبني على الواو, вован тӀехь мабни ду иза. ХӀокхун мабни хилар оцу вов тӀехь ду, то есть вов тӀехь хийцалуш дац иза. ТӀаккха لأنه جمع مذكر سالم, иза музаккари салим жамӀ долу дела. То есть божарийн класс шен нис хьадаьккхина, по правилам хьадаьккхина жамӀ и долу дела. Цундела вов тӀехь мабни ду иза. في محل نصب, а цуьнан махьаллехь насб ду. مبني على الواو далахь, цуьнан махьаллехь дерг насб ду. То есть насбай метта ю иза. يا أيها الرجل, хӀай стаг. ياء حرف نداء مبني على السكون لا محل له من الإعراب. أي, أي аьлчи мунадан. Мунада ю иза, مبني على الضم, доммай тӀехь мабни ю, في محل نصب, махьаллехь цуьнан насб ду. Мабни доммай тӀехь. والهاء للتنبيه. Оцу меттехь долуш долу أيها бохуш долу и хӀа للتنبيه ду. للتنبيه бохург иза самавойтуш, самавоккхуш далийна ду боху. Вай танбихь, هذا аьллачу хенахь хӀа иза дара-кх танбихьан. А للتنبيه аьлчи, танбихь бохург نبه تنبيه, цуьнан масдар ду-кх и, самавойтуш далийна ду и хӀа. الرجل بدل مرفوع, роф дина бадал ду رجل. وعلامة رفعه, цуьнан роф хилар билгало, الضمة الظاهرة على آخره, цуьнан чаккхенгахь гуш долу домма, иза роф хилар билгало ю. يا أيتها المرأة. ХӀинца зудчуьнга кхойкхуш ву. يا حرف نداء مبني على السكون. И я ду цо дуьйцург. Иза кхойкхуш лелош долу хьарф ду, сукун тӀехь мабни ду иза, لا محل له من الإعراب, иӀраб даларехь кхин меттиг яц. أيتها аьлчи, أية. Мунадан, мунада ю иза, مبني على الضم, доммай тӀехь мабни ю, في محل نصب, махьаллехь цуьнан насб ду боху цо. والهاء, хӀа للتنبيه ду, самавойтар ду оцу меттехь долу хӀа. المرأة бохург بدل مرفوع, роф дина бадал ду иза, وعلامة رفعه, цуьнан роф хилар билгало, الضمة الظاهرة على آخره, цуьнан чаккхенгахь гуш долу домма ду. يا هذا الإنسان. Что ещё? يا هذا الإنسان. Оцу меттехь оцу нида хьарфан тӀехь هذا деана. То есть هذا деана, цунна тӀехь йогӀуш ерг ال тӀе а кхетта еана исм ю. يا حرف نداء مبني على السكون لا محل له من الإعراب. هذا, хӀа, الهاء, хӀа للتنبيه ду, самавойтуш. Само хьаьнга йойту цо? Ас ذا бохуш долу дош, и ала со волавелчи, цхьа болх беш верг, цхьа язъеш верг, цунна и элп хезар дац. Ас тӀаккха цунна хьалха хӀа, хӀа олуш лаьтташехь, оцу шен ойла тӀеяхана воцучо ладугӀур ду, цунна и ذا хезар ду. И ذا хазойтуш, и самавойтуш далийна ду хьалха хӀа. ТӀаккха и ذا бохуш дерг اسم إشارة, ишар деш йолу исм ю иза, ذا. مبني على ضم مقدر. А лоруш долу доммай тӀехь мабни ю иза. Лоруш долу доммай тӀехь мабни ю иза. منع من ظهورها حركة البناء الأصلية. ТӀаккха и гучудаларх юхакхетта боху, цуьнан асли долуш долу мабни хилар хьаракат бахьана долуш, и бахьана долуш гучудаларх юхакхетта. وهو مضاف, وهو иза في محل نصب, махьаллехь насб ду боху цунна, насбай метта ю иза, منادى, мунада ду. И ذا мунада ду шуна. Оцу меттехь долу ذا ду-кх иза. А الإنسان аьллачу хенахьа بدل من ذا, ذا бохучун бадал ду иза, مرفوع مثله, цунах тера рафӀ дина ду, وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, الضمة الظاهرة على آخره, цуьнан чаккхенгахь гуш долу домма ду. Ас меттехь вай дарс чекхдолу. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك. أشهد أن لا إله إلا أنت. أستغفرك وأتوب إليك.